ហើយរបស់ហួសសម័យដូចជាទូរស័ព្ទទីតាំងពីយូរហើយអានឹងវានៅធំធំវាថោកថោកនឹងដឹងហួសសម័យឲ្យគេឈប់ប្រើគេបោះបង់ចោលណានៅតម្លៃតិចតួចណាប៉ុន្តែអត់សយទេណាប្រព័ន្ធនឹងអត់សយទេមញ្ញាចាស់កងចាស់ម៉ូតូចាស់ហួសសម័យប៉ុន្តែរបស់នឹងសយទេសយទេអាក្រក់ទេ អត់ទេលោកគ្រូអ្នករៀនមិនសង្ហាបន្តិចជុះពាក្យជេកោអូបឬស្អីហ្នឹងមិនក៏យើងមិនព្រមតាំងចិត្តថាអានឹងពូសម័យហើយឯងឈប់ប្រើឯងប្រើតែពាក្យល្អតន់សម័យអ្នកបងលោកអ៊ំលោកមីមីអូនអូនអីចេះមិនមកពាក្យល្អទំនើបរហូតណាណាក៏ពេញចិត្តដែររបស់ទំនើបហ្នឹងគេពេញចិត្តច្រើនគ្នាមិនចឹងហ៎ ណាមកពីរបស់ហ្នឹងគេមើលទៅគេពេញចិត្តច្រើនគ្នាបានគេហៅថារបស់ហ្នឹងទំនើបឥឡូវពាក្យជេនិងពាក្យល្អណាគេពេញចិត្តច្រើនជាងហ៎ពាក្យល្អគេពេញចិត្តច្រើនជាងមិនក៏យើងចូលចិត្តនៅប្រើរបស់អត់ទំនើបណាពាក្យជេហ្នឹងអត់ទំនើបទេណាមែនទេពាក្យនិយាយដើមគេទំនើបដែរពាក្យហ្នឹងណាពាក្យចាស់បុរាណ ពាក្យហ្នឹងវាថាចាស់បុរាណនោះវាមិនត្រូវទៅទៀតប្រៀបទៅប្រៀបដូចជាល្មួកដែលត្រូវបន្តបង់ចោលទេអត់មានត្រូវមកស្ដាយអត់មានត្រូវមកប្រើប្រាស់ឲ្យលឺក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារឲ្យលឺដល់អ្នកដតីអ្នកដតីលឺហើយក្តៅចិត្តលំបាកចិត្តនោះទេណាមអីមកទេស្នាថ្ងៃនេះមិនដឹងរឿងអីដឹងលឺអាពាក្យជេរនោះពូសម័យ ក៏ចាំរឿងនឹងទៅចុះល្អដែរតើណាត្រូវតាំងចិត្តថាអំពើស្គមស្គងពាក្យសម្ដីគម្រោះគម្រើយការពោលសោកសៀតនិយាយដើមចាក់ដោតដោយប្រការផ្សេងផ្សេងត្រូវតាំងចិត្តថាជាពាក្យហួសសម័យសម្រាប់ខ្ញុំនិងសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំណាគឺខ្ញុំញាតិខ្ញុំពុតបរិស័ទទាំងអស់គ្នាទាំងឯងពាក្យជេពាក្យអាក្រក់ពាក្យបញ្ឈឺចិត្តសពគ្រប់ប្រការទាំងអស់ត្រូវតាំងចិត្តថាជាពាក្យហួសសម័យមិនពេញនិយមសម្រាប់ជនក្នុងលោកដែលជនក្នុងលោកនោះគេចង់បានតែពាក្យល្អដែលដូចយើងមានរបស់របរអ្វីៗយើងប្រើប្រាស់ថ្លៃៗចង់ប្រមូលគេថាអញនឹងប្រើទូរស័ព្ទលុយពី200ដុល្លារ ម៉ូតូនឹងក៏សិតតែវីវ៉ាអាវេលអីចឹងទៅក៏ចង់ប្រអួតគេថារបស់នឹងល្អនឹងអត់មានលាក់លៀមអត់មានខ្លាញ់ថាគេមិនពេញចិត្តអីទេព្រោះដឹងថារបស់នឹងស្អាតយើងបង្ហាញតែរបស់ល្អអញ្ចឹងដូចជារូបរាងកាយយើងល្អឆ្លោះមើលកញ្ចក់ទៅដឹងថាមុខយើងល្អក៏យើងចង់ប្រអួតគេថាអានឹងស្អាតអញ្ចឹងទៅទៀតដែរ គឺយើងចង់បង្ហាញអ្នកដទៃនឹងចង់បង្ហាញទៅរបស់ស្អាតទេណាអត់មានចង់បង្ហាញរបស់មិនស្អាតទេហើយវាដឹងថាកន្លែងណាល្អមុខកើតមុនអីហ្នឹងភ័យទៅរកគ្រូពេទ្យទៅរកម៉ាស្សាអីឥឡូវហ្នឹងព្រោះដឹងថាកាលណាមុនហ្នឹងកើតនៅមុខហ្នឹងខ្ញុំហ្នឹងវាលែងល្អហើយណាមុនល្អឬក៏មិនល្អមុនកើតមុខហ្នឹងណាមុខហ្នឹងណាមុនណាកើតមុនហ្នឹងណា មុនហ្នឹងល្អឬក៏មិនល្អមិនល្អទេបើមិនល្អហ្នឹងយើងចូលចិត្តឲ្យមុនហ្នឹងកើតនៅមុខហ្នឹងទេអត់ទេបើកើតហើយទៅរួមមិនសៅអីមិនសៅហេកសាត់មិនសៅតែទៀតយូខែអឺសៃទៀតហ្នឹងគឺ ដើម្បីព្យាបាលឲ្យវាបាត់មុននឹងព្រោះដឹងថាមុននឹងវាអត់ល្អខ្ញុំមិនចង់បង្ហាញមុននឹងឲ្យគេឃើញទេចង់ប្រលឹកវាទៅបាត់ទៅឬក៏ឲ្យគេញិចចេញអីមានវិធីសាស្ត្រត្រង់ទៅដោះគោឯណីទៀតនោះហ្នឹងគឺយើងបង្ហាញតែមុខល្អឥឡូវយើងកុំបង្ហាញអ្នកដទៃនឹងតែមុខតែរាងតែកាយតែរបស់សំតែរៈយើងត្រូវបង្ហាញចិត្តល្អដែលត្រូវបង្ហាញបន្ថែមទៀត បង្ហាញអាកប្បកិរិយាល្អបង្ហាញនូវពាក្យសម្ដីល្អដល់អ្នកដទៃដែរដែលរូបរាងកាយល្អនោះមិនបានថ្លៃថ្នូរដូចសម្ដីល្អទេញាតិញោមរូបល្អដែលយើងបង្ហាញគេនោះគេក្រំតែពេញចិត្តបើផ្លែផ្លែក៏ហើយទៅ
tại mình bạn khôn khôn đòi xa rút lọ nụ lời. Tại phía xong đây lọ ai thương bộ côn mình đẹp, ôi kê rọp an, ai thương bộ côn mình đẹp, ôi kê tự tui xoá thay chỉ đẹp chết đắc bàn. Mình bên vô rút lọ đâu bằng hai cái thay chứ mà đúng miên xa mạng tập hiện đúng thế. Tại có mình bạn lấy thà, dân mình trâu ca rút lọ nụ đài. Còn chưa đọc bóng mới để dân trâu ca. Còn tại bằng prong prong riêng sẵn há trâu ca bằng uống để xây xây tâm bằng nọc. Bằng xây xây rút sát bằng hai để prong prong tâm bằng nọc. Ất miên mô sẵn há đã dê dê, Ất miên mô sẵn há đã ta ta ấy thế đó. Tại xong đây lọ chạy ra mê để dết lọ dân bằng hai mà đúng tư tư bàn. Tiếng chắc có chú chật dớn, tiếng khmênh có chú chật dớn. Rút dớn miên chạy ra mê để dết lọ. Đôi chân nè chạy ra mê để dết lọ. Ca sập hiệp tuân luân tan phân cây phân về chán. Cứ ai chia ở làng ca ơi mà đô nốt. Xong cục vây tầm ọ tăng tới bị khmê. Đều từ quay cần ta, đòi từ quay chắc. Chắc để rút bần ta, nữ ta nè đợt tây trời ca. Đời vì cha rồi bọn dương nâng phô tư miên trời dối đòi nè đợt tây. Nâng đôi chiên nè trai bồ ra để chấm xung đại chùa na. Chiên nè miên ô bà ca ra, nông ca sật tham bà na. À xô khmai ở miên ca pra tử lung tử liê. Nơi sở hữu khmai dương. Nâng đẹp ra chụp ổn định khmai tràn tiết. Cả nà để dương nức rồi lức tờ đo lốt. Dương mình bên trong ban rung lốt vô tờ thơ ấy nâu tế. Tại ổn đông mà cả tệ rồi bóng lốt. Cũng nức rồi bóng lốt. Phía sẵn đây rồi bóng lốt. Cứ chọc nực nông sự phơ. Chọc nực nông quan trả nà nụ con. Ấy có chi vì đẹp bỏ rõ nông chất để dương tầng ọc đi. Nâng ấy để lốt ra cũng nức. Phải biệt sẵn đấy, phải cả sư diêm đòi đại chương là bỏ lộn lúc. Mình bên vô rút xa nâng, vô tự pin thì dùng ấy. Chúng ta ơn ca, chúng ta về lìa lúc tê. Rút xa nâng xa tờ buồn đọc một khi chúng ta mấy có chả ọt tờ hơi. Tại ca xa đòi phân cây, đòi trả ra ca bật tích. Xa đòi nhiệt cha, cứ xa là hồn, sọc là hồn. Đôi chỉ phía xong đây là bác phía xong là xong quốc chứa ông bà chá. Thôi bác phía rũ bà chông là bác phía ông trừ bài thuyền tứ. Và rẽ là phiên tứ tại phía xong đây là bác phía ông. Phía vị cha là bác phía ông. Nâu tay có lộ ôn cả ai. Bụt bò lì sạch dương ca bờ bàn xa đập. Trừ tự tuôn lương anh chỉ lý bờ nông. Tự tuôn vô đau xì cái đây chứ đặt là. Nì anh cứ phía xong đây. Nhi dây bì rô ca yọt miên là nà xa chiếm prea xa ba xăm quốc tế khăn ông chiếc chiếm mật nốt. Con ta đà ở khai tư chiếm prea yói đo sạch lô tư tư. Mình bên vô rút rô bọc prea ông nâng thuê ôi nè đọt tư chiếc đẹp thla rô hốt xa mẹ phò nô tế. Tại bì xong đây bên vị cha rô bọc prea ông vật nốt. Đà bọng hô chênh mốc đòi quốc tình yên chiếm chô khăn ông xanh. Chất sản đàn rồi bỏ sạch luôn cực nìa. Thế nế rút cài dương ẩn ai chiếm chô. Từ không chất sản đàn rồi bỏ nè đà tì. Thôi ở nè đà tì nâng. Ban nở cài chết đăng đòi xa rút cài đi tì. Tại phía sẵn đây chô từ tam tử chi ở nè đà tì. Thôi ở nè đà tì miền cài chết đăng. Phía sẵn đây miền bởi giao chí ra nát. Thôi mà nốt toát nìa ở lên toát nìa. Thôi mà nốt chư chất ở ban xêm chất. Thôi mà nốt đa lộn hôn ở tư chỉ chất. Thưa mình đúng ảnh cọc ơi tư chia lọ bàn. Nâng phía xong đấy pra tôn miên tử do chá ra một chân. Tại phía xong đấy cầu miên tôn chá ra đây. Thưa mình đúng trân khía ơi bay khía. Thưa mình đúng đây mình toàn chư chất ơi chư chất. Thưa mình đúng đây lọ ơi tư chia ảnh cọc có tới xa phía xong đấy đây. Nâng tại mình chân thì dây chung phố chung đấy ảnh cọc thì còn nè. Nên cứ chọn để dây ông phía rồi bỏ lỡ. Đã cực này miền xa mạng tập hiếp sang ban tầng ọc này. Trọc xa mạng. Mà nụ dương miền mình xa mạng này tê. Tại phía xa mạng đấy. Mà nụ dương ai sang quân xa mạng đòi phía xa mạng ban. Trong để dây lỡ, cô lỡ, ọt ọt lùi ọt cả ấy tê.
ca thuê tiền ca thuê ở vay tiền khi dân tiệm tôn nằm trọng sẵn bạc phần ta ca nỉ dây cho cha mê rỉ diệt sự hiệp tuần lẫn cư miên sự hiệp mà khi rút chỉ mùi tê về lia nây chỉ vết để rút nâu nít tê về lia mình mên lầm yên từ lơ nẹ nam mà đẹp lấy cư ạc nô cụ ơi mà nút bầm pinh con nó bị dòi bàn cụ khuyên trọng họ nè được chứ nè ông tư mình lọ bà sân dì dân tăng chật thầy dân chứ mà nút toàn sở mày mà nút si bị lầy mà nút đau tam sở mày mình chua chật chật vô cả vây đời mình lọ còn tay dân ban tay mùi chung tôi tam hôm nay đi lô phẹt tay bà nông ở tiên hoa thà rồi bóc thao dân mình bà rồi bóc on dân mình bà rồi bóc mình lôi dân mình bà ở tiên hoa thà xà mây bà rán bà rồi tay cố từng nà một ná vì đi cực nông bính trăng bà rồi dạp phê bà ná vì du bà nà thì lưng dân chút bà hơi từng nà phâu chung ai dân bà lan rồi dân đơn thả lan nâng vì lươn dân trâu tay bóc bóng nữ rồi bóc mình lươn dân chiếc rồi bọt lươn con ta rồi ta chỉ đang để dân lẹ bọn bán rồi bọt đang bánh ạc rõ theo con từ dưới phần nọ con ta biết xong đây ạc rõ mình mình trăm tại mình lọ thế vì ạc sau từ tiết nằm cùng đất ạc rõ vì mình mình trăm tại mình lọ thế vì sau từ tiết thương ấy để dân mình trông mình không vật hạt tầm bây lẹ bóng đâu rồi bóng ạc rõ ạc rõ ở trên bị chết sẵn đàn rồi bỏ dương nâng rồi bóng ạc rõ miên chân ná mình bên ạc rõ trông cả môn cả khuôn bình ẩm tư nông riêng cây rồi bỏ dương mình bên trông tại cả rốt sao sơ bay sơ bao khmer cả môn cả bộ cả xây tiết để lời mục nâng choang mục ấy chỉ đang chưa rõ bó ạc rõ nạ nạ thế rõ bó ạc rõ chiêng mục ạc rõ cư chất ạc rõ xung đây ạc rõ đại dân trâu tại lẹ bằng rút rõ bó chẳng ôm luôn ca nà bởi ca không chất sẵn đàn rõ bó dân hới vì nông chất sẵn đàn dân nâng ở kinh ạc rõ tên 3 triệu bán sắp bởi rõ tên điêu tên 3 triệu bán thấy chia căn mà phải chay ở dân và để thân thiết nó mà bay dập hú rút ca phơi ạ cọ là bao dân nó từ tiền nằm bị chén ba sờ lại khuôn men trâu tại tan khuôn nâng ơi thật nơi nông sực đây là o đại sực đây là o nó chia là bao pin thì dùng là hôn sa tan chợ thom bồ nẹt chợ đang ở về tệ thua là bao sa bờ đó mình chưa từ căn ca chắc chưa yêu lai hiệp lọ nơi ta lọ chỉ nít nằm tăng ta bị cao nà mở việc thả phơ lọ ban lọ thôi ạc rõ ban ạc rõ cứ chỉ việc riêng bà đau nơi tỷ dân ai chỉ sọt ban nông chất sẵn đang rồi bọt dư không riêng cứ chạy đầm chưa riêng cứ lộn hồn nâng bên phía ấy tỷ dân lùng bạc kết nằm nơi ta chỉ việc hai xa là bọn ban chỉ đi nè phần tay chân ca nó dân trên tiền tục tha sự đây là o chỉ đam nâng về từ tam sầm mây ca sầm mây đi mình bên chỉ sầm mây pre ấy lấy bây dân kết tha bao sự đây là o nâng nguyên mình ban là o nâng dân kết vì đương ạ cọ quên mờ ta ạ cọ nâng về ạ cọ bên thế về để dân chê nè đã tây nâng dùng xu mới vì nâng mới chặt dân nâng chặt là o thế dân ai đăng thế về nâng chất chưa đâu bắt mơ mình khơi mềm bắt tay về để dân chê kì dân ai đăng thành chất dân về nâng ngạc rõ đưa cả lọ nhìn dân ai đăng thế về để chê kì nó nâng ai đăng thế ai đăng thành chất ngạc rõ bàn ấy đăng bàn thả mình bên mà nô na chê ọt chất thế ọt chất đó để xa lạc ấy về để dân nam mô sư ca quân bồ tát na trai dân ao tiền dân thay bồ công pre chất chưa thực hiện nhưng mà thôi để mơ mình khơi bất tới dân ai nâng há về nâng chất lọ rứa con mình lọ chi chất lọ về để dân chui sầm ruột nè đợt tây đời bậc ca na môi ngày biên trường lư biên ruột nè ấy bay bay mọc biên biến dân chui đời ca nô ruột chất lọ nâng dân đăng tha lọ men chân thân á ấy dân trong ban lọ ấy chiêng đại ca để dân ban chất lọ nâng tiền
để chân lọ nốt xung bay vô miếng phải dầm ná có tên mình bàn tay nâng để chân lọ nốt cứ chỉ nhiệt hay chỉ côn chai rồi bao dướng tăng tới bây giờ lâu rồi hốt đau bao rồi lâu trọc sẵn bát vung xa khẩn à nhiệt ấy khá đau phí luôn dương khăn ông ta chờ bọn nếp dương nâng trâu lẹ bọn tư tầng ọ nâng dương mình ai chỉ rút nâu ta chỉ môi côn chai chung bình luôn dương đi là hồn tự bàn tết ná cũng lịch luôn việc thay cũng lịch luôn nâng trâu tìm biến xa đặt đây bao sẵn lạnh luôn cũng kịch nhận đặt tí ở trong luôn này kịch nhận đặt tí ở khăn chương luôn này nó kịch dần mạnh nhận dụng kịch mạnh kịch nó thôi mấy cho ở trường côn luôn kịch mạnh tư ở đây trong cửa xa bàn công ca luôn này nâng bạch căn sơ của bàn đây luôn này nâng bạch đạp thua của bàn đây nâng cư dân kịch nhận đặt tí nâng hãy cháu luôn này nâng cháu nó cháu nó cháu tăng ta bị ấy lấy nó rồi nè đợt tây cô nó còn nè đợt tây đấy nhá còn một thằng ở cô anh bằng anh hai anh tê mơ tập cô class lạp buôn máy mới cô anh kia đó nè thứ cà phê thì dân lạp tư nó đâu cô anh kia rửa dân lạp tư từ và để sang tin trong phục mày ở lâu đi à bạn đang chưa mấy cô còn ngầu hay ngồi bị thèm nó bị dây thà bị sầm đầy chê nó bị hút sầm bay giống mấy cô cái thằng trời vô kỳ nơi chú chặt chê xong bà mẹ bà mô bà tập con cơ sàng chạy chút bà bà này xa xong bà đang đàn bà mô tập đi thấy lẹ bong đầu bị hút sầm bay đôi vô nó bị tâm sầm mây đã lọ lọ để chỉ tìm bình chất trị ơ hay chỉ nên được chung cực nì xuống mát nó ngồi tình đi.